sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd diw ynom, a ddolwn a chlodforwn di. Wel, blore da i chi gyd, ac mae'n hyfryd cael ymwelwyr yn ein plys ni, wedi dod o'r ffordd o Athen y Gogledd, sef Bangor, ac mae'n hyfryd cael cwmni teulu Mr. y Parchedig Jones, ac mae'n hyfryd gweld pryderu, oedden ni'n ffrindiau, o gwmpas Bangor yn ystod y dyddiau ffôl y gorffennol, ond mae'n hyfryd iawn cael eich cwmni chi, ac mae yna ysgrif hyfryd yn yr gadwyn, yn misolyn ni, yn sôn am y double booking cafodd Parchedig Denzil Jones rhyw dro, a pwy oedd yna y double booking, y booking arall oedd y Parchedig Jones. Mae hwnna'n hysbys i chi ddarllen y gadwyn hefyd. Ond mae yna rhywun hefyd yn Athen y de, sef yr Athen, a mae Nance a Tony Couch yna, a dwi'n gobeithio bod nhw'n ymuno â ni y bore yma. Felly, croeso cynnes i pawb sy'n weladwy a pawb sy'n ymuno dros Zoom. Mae yna groeso cynnes iawn i chi. A dwi'n meddwl bod Gwenno yn mynd i ledio yn hemyn cyntaf ni. Rhif yr Emyn 139. Dwy law yn erbyn sydd yn y darllen wrth ymyl fy ngwely i, bod bora y nos mae gweddi ni'n glos, mi o'n ernychlyw af hi. Rhyw nos fach dawel fe ddwg yr awel o ymyl fy ngwely i, y weddi i'r sir fel eos o byr a minnau'n eich lywed hi. Rhif yr Emyn 139. Mae gen i ddau darlleniad i chi y bore yma yn ôl yr arfer, ac dwi wedi dod i hoffi penod 6 o lyfr yr Efengyl yn ôl Mathew. A dwi am ddarllen i chi o'r benod honno, ac yn benodol o adnod 19 ymlaen. Na thrysorwch i chwi drysorau ar y ddeiar, lle mae gwefin a rhwd yn llygru, a lle mae lladron yn cloddio trwyddo ac yn lladrata. Eithir trysorwch i chwi
drysorau yn y nef, lle nad oes na gwefyn na rhwd yn llygru, a lle ni chloddia lladron trwyodd ac ni laderatant. Canys lle mae'ch trysor, yno y bydd eich calon hefyd. Daw'r ail darlleniad y bore yma o Actau'r Apostolion, ac yn benodol y benod gyntaf, a'r adnod 1 ymlaen. Ysgrifennais y llyfr cyntaf, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu i gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r Ysbryd Glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw, wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thro roedd gyda hwy, gyrchmynodd iddynt beidio ac ymadal o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a addawodd y tad. Fe glywsoch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fech bedyddwyr chwi ar Ysbryd Glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd fe ofynasant iddo, arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedodd yntai wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch Nerth wedi'r Ysbryd Glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi iddo ddweud hyn, a chwythau'n edrych fe'i dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Bore da, a chroeso mawr i chi gyd yn aelodau, ffrindiau a phawb o bell ac agos sydd yn ymuno ni y bore yma ar y Zoom. Mae'r croeso hefyd yn gynnes i'n harweinydd Mr Thomas Ellis Owen. Williams, fi dros y lle gyd bore yma. Thomas bydd yn ein harwen heno yn ein hoedfa gymyn am 6. I ni falch iawn o weld y plant yn ôl bore yma gyda ni. Da iawn chi bob un ohonoch chi at Eisteddfod yr Urdd, a llongyfarchiadau mawr, a Rhys, nid i sefyll, nid i droi rownd. Fe gafodd Rhys ail ar y llefaru blwyddyn 7, 8 a 9. Os na welsoch chi fe, mae modd i chi fynd ar YouTube i weld e. Da iawn ti, fi'n credu bod ti'n heiddi crap. Yr wythnos nesaf, fe ddisgwylir Dr Eirian Dafydd i'n harwain yn y bore am 9:10 gyda ysgol Sili'r Plant. Sylwer bod ni newid i oedfa'r nos, bydd Mrs Margaret Jones yn ein harwain o'i chartref ym Mhortalbot ar Zoom am 6:00. Ni fydd cyfarfod yma yn yr adeilad. Defnyddiwch yr un ddolen yn y nos ac i chi'n defnyddio yn y bore i gael mynediad i Zoom. Gyda thristrwch, mae gofyn i mi gyhoeddi marwolaeth un o'n haelodau, sef Mrs Janet Phillips. Bu farw Janet ar ddydd Mawrth yr ail o Fehefin yng nghartref Danesbrook yn Danescourt. Cofiwn yn dyner am Siôn a Gareth ei meibion a'i teuluoedd. Does dim trefniadau ar hyn o bryd.
Cofiwch am coffi'r y camera ar ddydd Mawrth am 11 o'r gloch. Pob hwyl i bawb sy'n mynd ar y fordaeth ar y wefeli ar ddydd Gwener. Gobeithio bydd y tywydd yn garedig i chi. Os ydych chi am ymuno, cysylltwch â Cerian neu archebwch docyn ar wefan y wefeli. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu i'r banc bwyd. Rwy wedi gallu trosglwyddo 200 punt i'r banc bwyd yn ystod misoedd Ebrill a Mai. Mae'r angen yn fawr a phob cyfraniad yn werthfawr. A nawr mae llys dy fi ddarllen i chi, sef llythyr oddi wrth y parch Dafydd Andrew Jones. At flaenoriaid ac aelodau Eglwys y Crwys Caerdydd, oddi wrth henaduriaeth Morgannwg Llundain. Cyfarchion bawb a phob un ohonoch. Anfonaf atoch newyddion da fydd yn calon pob un ohonom. Yr ydym fel henaduriaeth wedi derbyn neges oddi wrth Mr Thomas Ellis Williams ei fod yn dymuno am geisio am y weinidogaeth ordiniedig. Ar wahân i deimlo galwad at y gwaith, byddai ei ordeinio yn ei alluogi i gyflawni ei rôl arloesol yn fwy effeithiol. Cytunodd swyddogion yr henaduriaeth mwyn symud yr achos yn ei flaen yn ddioed y byddwn yn dilyn y drefn arferol o dderbyn ymgeiswyr fel a ganlyn. Yn ystod oedfa'r bore ar Sul y 5 o Orffennaf, byddaf fel ysgrifennydd yr henaduriaeth yn cynnal sgwrs gyhoeddus gyda Thomas ynglŷn â'i fwriadau ac yna byddwn yn cymeryd pleidlais ddirgel yr eglwys. Bydd eisiau 2 rhan o bedair o bleidleisiau o blaid yr ymgeisydd cyn y gellir symud ymlaen gyda'r ymgeisyddiaeth. Cyflwynir canlyniad i'r henaduriaeth ar y ddydd Iau wedi'r bleidlaeth hynny yw, dydd Iau yn 9 o'r mis. Fe welwch felly ei bod yn holl bwysig i'r nifer uchaf posib o aelodau'r eglwys fod yn bresennol ar y bore hwn, yn enwedig os ydym am bleidlais gadarnhaol a chefnogol. Gwn y byddwch yno, oni bai bod rwystyr neu gilydd yn eich atal. Gyda chofion a phob dymuniad da, Dafydd. Ac ar y nodyn gobeithiol hynny, diolch i chi gyd am wrando ac fe gymerwn i'r casgliad yn awr. Diolch yn fawr i Fflyr a Martha am ddod â'r rhoddion hyn. Beth am ni gael gair o weddi. O ddiw ein tad, diolchwn i ti am dy heilioni di tuag atom. Derbyn ein rhoddion heddiw yn dystiolaeth o'n Ffydd a'n cariad. Ac hefyd ein diolchgarwch. Bendigia'r cyfrianiadau hyn fel eu cant i defnyddio dywoniant i wasanaethu eraill ac i adeiladu y deyrnas yma yn y fangrau hon a thu hwnt. Disg ni roi nid o orfodaeth, ond â chalon lawen ac agored. Gofyn yn oll yn enw Iesu Grist, yr un a roddodd ei hun drosom ni. Amen.
nifer o Plant y Crwys wedi gwneud yn dda iawn. Elis Wyn. Tad Elis Wyn yn ddyn technolegol ac yn gwneud llawer yn yr oruwch ystafell yma yna yn darlledu yn fyw. Oeddech chi wedi mwynhau hefyd, Fflyr a Martha? Da iawn, da iawn. Beth am Gwenodd, ti wedi cael cyfle i fynd? O, cyprofiad ar da? Dwi'n meddwl oedd y tywydd yn arbennig o dda, yn doedd. Wel, o'n i wedi mynd, nid i'r Eisteddfod, ond i briodas. Ac ar y bwrdd yn fanna, oedd y rhain. Be ydych chi'n meddwl sydd yn y pecyn yma, fel rhodd? Hadau, hadau. Dyna ni. A beth am ni edrych ar yr hadau yma, Dyna ni. A beth ydych chi'n feddwl am yr hadau yna? Mae yna 2 neu 3 di disgyn, tra dwi'n ni'n trio wneud hynny. Mae nhw fach iawn yn dydy. Ond beth sy'n digwydd i'r hadau yma? Mae nhw'n troi mewn i flodau, ac yn wir, dwi wedi cael clywed o edrych ar y pecyn yma, mae bloda fydd rhain. Beth arall sydd yn tyfu o hadau? Llysiau, da iawn. Beth am rhywbeth arall? Coed, arbennig, wel, atebion gwych. Ac dyna beth sy'n rhyfeddol ydy, o'r pethau bach yma, mae pethau mawr yn gallu digwydd, pethau da ni'n gallu weld yn de. Ond, beth sy'n bwysig i ni'n neud pan da ni'n plannu pethau bach fel hyn yn yr edrych ar ôl nhw? Ti wedi bod yn darllen y nodiadau? Ti'n wych, dwi'n meddwl bod hynny'n wych. Oherwydd, be di rwy'n ddim yn neud ydy, ydych chi'n mynd weithio i'r ardd a chwilio amdanyn nhw, methu ffindio nhw? A dylswn ni ddim tyllu yn yr ardd i jyst i weld, ydyn nhw'n barod, ydyn nhw'n allan? Chdi oedd yn iawn, mae rhaid ni aros yn does. Mae rhaid ni fod yn amyneddgar, yn de. Reita. Nawr, dwi'n dweud stori wrthych chi. Oedd y disgyblion yn gorfod aros, oedden nhw'n gofod aros, oedd Iesu wedi reid rhywbeth iddyn nhw, a ddewid, oedd y fel rhyw hadyn y soffa chi. Ond oedd wedi reid a ddewid, ond rhaid iddyn nhw aros. Ac oedden nhw'n gofod gweddio, ymddiried, a dyna be mae garddwr yn neud weithiau, ynddo? Maen nhw jyst yn gobeithio mae hwn yn mynd i dyfu ac yn y blaen ac yn tyfu yn fawr, mwyn i ni gael y ffrwytha a'r llysiau a'r coed oedden ni'n sôn amdano fo. Ond yr hyn ddigwyddodd, fe ddaeth yr Ysbryd Glân, oedd o fel rhyw hedyn bach i ddechrau fo, ond ar y tyfu tu mewn fel beth rhywbeth i ddeud. Hedyn yn tyfu o fewn yr unigolyn. A be ddigwyddodd oedd, nath nhw dyfu fel pobl efo'u hyder, ond hefyd, ddaru'r eglwys dyfu. A dyna'r rheswm pam da ni yma heddiw, oherwydd be ddigwyddodd 2000 o flynyddoedd yn ôl yn yr oruwch ystafell pan ddaru'r hedyn cael ei roed iddyn nhw ac yn y blaen. Reit. Ac wrth gwrs, erbyn rwan, mae yna miliynau o bobl fel ni, fel Cristnogion, yn does. Ac be dwi am i chi gofio heddiw ydy, mae Duw yn rhoi pethau bach i ni ac yn rhoi'r cyfle i ni dyfu yn fawr. Felly, chi yn dod i'r ysgol Sul yn casglu fel hyn, wel, da chi'n helpu i ni dyfu hefyd a rhoi gwen ar yn gwynebau ni. Ac felly, cofiwch bob dim da chi'n neud, bod chi'n teimlo yn fach weithiau. Da chi efo dylanwad mawr ar y byd sydd tu allan yna. Felly, da iawn i chi am wrando, hyfryd eich gweld chi a llongychiadau i chi, a gobeithio nhw chi gael amser da yn yr ysgol Sul. Dwi wedi ysglyso un peth, dwi heb ofyn i chi, os gennych chi adnod? Na? Do'n i'm eisiau creu embarrass, dwi wedi ofyn y cwestiwn yna, ond yr i ffracom bod chi wedi paratoi, ond dyna ni. Na, ond da chi wedi rhaid cymaint o adnodau dros y blynyddoedd, felly da chi yn cael gwyliau weithiau. Wel, diolch i chi am wrando. Iawn. Os da chi eisiau rhywbeth sydd wedi dwy'n ffrwyth yn fan hyn, ffodus weddol, eich bod yn rhannu, mae gen
mynd i drio hyn i chi. Cofiwch bod yna hipad yn hyn. Mae hwnna wedi tyfu trwy'r coed, ond mae ffrwythau wedi dod ohonyn nhw. Felly, mwynhewch. Yn y bod, ni'n siŵr bydd Gwennon gallu cadw hefyd. Adrwch ni. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gyd-ganu rhif yr Emyn 568. O anfon di yr Ysbryd Glân yn enw Iesu Mawr, a'i weithrediadau megis tân, o deied ef i lawr, ac yn y blaen. Rhif yr Emyn 568. Cyn I mi offrymu Gweddi, hoffwn yn bersonol estyn fy nghydymdeimlad gyda theulu Mrs Janet Phillips yn dilyn ei marwolaeth diweddar. Yda ni yn meddwl yn serchus amdanyn nhw, yn cydymdeimlo ac yn gweddio drostynt yn ystod y cyfnod blin yma. Gadewch ni yn nawr gynorthwyo ein gilydd drwy weddi. Arglwydd ein Duw, diolchwn I ti am dy air sydd wedi ein hatgoffa heddiw, am y trysor sydd ar ein cyfer ond I ni sylwi. Dysga ni drysori'r hyn sydd o wir werth. Gwareda ni rhag treulio ein bywydau yn casglu'r pethau sydd yn darfod. Rhag rhoi ein serch ar yr hyn y gall amser I ddifetha a'r byd ei gymryd oddi wrthym. Dysga ni geisio'r trysorau hyn sydd yn aros. Ffydd, gobaith, cariad. Bod i'n calonnau gael ei denu fwy at Grist, fel mae ynddo ef y bydd ein trysor ein gobaith a'n llawenydd. Pura ein calonnau fel y mae yn y nef y bydd ein trysor, ac felly mae yno ti y bydd ein calon yn gorffwys.
Rwy'n i lygaid clir a hael I weld y ddaioni ynom ein hunan ac mewn eraill. Rhag I drachwant cynfigen neu hunanoldeb lenwi'n bywyda a thwyllwch, boed I oleuni dy ysbryd ddisgleirio ynom fel y gallwn weld y byd fel yr wyt ti'n I weld. Gwerthfawrogi'r hyn sydd wirioneddol bwysig, a byw fel plant y goleuni gogoniant sydd enw sanctaidd. Diolchwn heddiw'r bore am dystiolaeth yr oriwch ystafell. Diolch fod y disgyblion wedi dysgu aros, cyn gweithredu, gweddio cyn mentro, a dibynnu arna ti cyn dibynnu arnynt eu hynny'n eu hunain. Yn ein hoes brysur a swnllid ni rhoi'n iddo thineb I oedi. Pan fydd pawb yn galw am fwy o weithgarwch, disg ni werth myfyrio. Pan fyddwn nhw'n ansicr ynghylch y dyfodol helpa ni I ymddiried yn dy amser di. Arglwydd yn y distawrwydd hwnnw, clywais yr hyn a all geiriau I fynegu. Cliw ein diolch. Cliw ein hofnau. Cliw ein dyheadau. Cliw ein gweddiau cudd. Cofiwn yn enwedig y bore hwn yr aelod annwyl sydd wedi mynd o'n plith yn ddiweddar. Diolchwn am ei bywyd, am ei ffyddlondeb, ac am yr holl ffyrdd y cyfoethogaeth hitha fywyd yr eglwys hon, a bywyd eraill. Bydd yn agos at ei theulu yn ei colled a'i hiraeth, a byddai dy dangnefedd yn ei cynnal yn y dyddiau sydd o'i blaenau. Cofiwn hefyd am y rhai sydd yn gaeth i'w cartrefi, y rhai na allant ymuno â ni heddiw, y rhai sy'n byw gyda gwendid, poen neu unigedd. Boed iddynt wybod nad ydynt wedi ei anghofio gan ei harglwydd, nac ychwaith gan ei heglwys. Tyrd yn gwmni iddynt yn y dyddiau tawel, a bydd yn oleuni yn ei horiau hir. Gweddiwn heddiw dros ein byd cythryblus, bendithio rhai sy'n ceisio cymod rhwng cenhedloedd, y rhai sy'n gweithio'n amyneddgar dros heddwch, dealltwriaeth a chyfiawnder. Lle mae cysineb boed iddynt hau cariad. Lle mae rhyfel a thrais boed eith ysbryd greu llwybrau newydd tuag at heddwch. Gofynnwn heddiw am ei tiddiogelu y gallu i'w wrando rhwng dau begwn. Diogelu y sawl sydd yn adrodd y newyddion o faes y gad, neu maes dinistyr rhyfel. Boed iddynt fod yn negeseuwyr dros gyfiawnder a chynnig llais i'r rhai sydd wedi ei tewi oherwydd gorthrwm. Gweddiwn hefyd dros ein gwleidyddion a'r rhai sy'n dwyn cyfrifoldebau cyhoeddus. Yn aml mae'r byd yn mynnu penderfyniadau sydyn a datrysiadau hawdd, ond rhoi iddynt y gallu I oedi, I wrando, ac I ystyried yn ddoeth cyn gweithredu. Boed i'w penderfyniadau ddeillio nid o frys na phwysa, ond oedd o'i thineb, gynestrwydd a gofal dros eraill. Diolchwn am lawenydd a llwyddiant yr Eisteddfod, am y donia a'r anwyd,
am y creadigrwydd a'r ymroddiad y welwyd, ac am y mwynhad a gafwyd gan gynifer. Ac wrth i ni edrych tua'r dyfodol, cadwa ni rhag diegal o'n ni, pan fydd yr hadyn yn ymddangos yn fach, atgoffa ni mai ti yw arglwydd y cynheuaf. Pan fydd y ffordd ymlaen yn aneglur, atgoffa ni fod y ysbryd yn dal i weithio. Pan fyddwn yn teimlo'n wan neu yn ddimadferth, atgoffa ni o ddeiriau drwy enau'r proffwyd. Nid trwy lu, ac nid trwy nerth, ond trwy fy ysbryd, medd arglwydd y lluoedd. Llenwa ein calonnau a'r trysor sydd yn Christ, disgau ni i aros yn ffyddlon yn yr oruwch ystafell, ac yn dy amser di, dwg dy gynheuaf i eiddfedrwydd gogoniant i ddenw, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, y hwn a ddysgodd i ni y weddi fawr, ein tad. Yw rhif yr Emyn 598. Ysbryd y gorfoledd, tyrd i'n calon ni, fe ddaw can i'n henaid wrth dadnabod di. Rhif yr Emyn 598.
Yma, yn y Crwys, chydig ddyddiau nôl cyfeis bleser o gael sgwrs gyda'r aelod a'r pensaer Gwyn Davies. A daeth o a rhai o gynlluniau pensaernïol o'r Crwys o archif ei bractis Latter Davies yma yng Nghaerdydd. A dyma ni'n cymryd nhw, yr cynlluniau yma, i'r ystafell uwchben yn y blaen na. Yr o'r uwch ystafell os hoffech chi. Ac roedd o yn hynod ddiddorol edrych ar y rhain. Ymhlith y papurau roedd cynlluniau o'r 90au ar gyfer addasu yr adeilad hwn, gan gynnwys y to pig sydd uwch ein penna ni heddiw, a'r ffrant drawiadol, y ffrant gwydr sydd yn wynebu'r stryd. Ac wrth edrych ar y cynlluniau hynny, cyfeis i fy nharo gan un peth. Ar y papur, dim ond llinella oedd yna. Mesuriadau, brasluniau, syniadau noeth, pethau dau ddimensiwn. Ond, yr hyn o'n i'n meddwl am y cyfnod yna yn ein hanes ni, roedd na rhywbeth yng nghalon rhywrai, rhywbeth pwysig, sef gweledigaeth. Roedd rhywrai yn gallu gweld yr adeilad cyn iddo gael ei adeiladu. A nid just y practis pensaernïol yn gallu gweld y weledigaeth yna. Roedd yn rhaid cael pobl a oedd yn credu yn y weledigaeth o'r hyn all y Crwys fod. Y chi, yr aelodau yna yn y 90au. Roedd yna bobl oedd yn barod i weddio dros y weledigaeth hon. Pobl oedd yn barod i gyfrannu o'i hadnoddau. Pobl oedd yn gweld rhywbeth nad oedd eto yn weladwy. Mae'n beth rhyfedd meddwl bod popeth mawr yn y byd hwn yn bron yn dechrau fel hedyn, fel y sonies i wrth y plant. Popeth gweledol yn dechrau gyda rhywbeth anweledig. Cyn bod adeilad roedd syniad yn meddwl rhywun. Cyn bod busnes neu ysgol neu ysbyty yn cael ei sefydlu, roedd yna weledigaeth yng nghalon rhywun. Popeth gweledol yn dechrau gyda rhywbeth anweledig, fel hadyn dan y ddaear, fel gweledigaeth yn llygaid y meddwl. A mae yna rai awduron yn does wedi pwysleisio grym meddwl a dychymyg dynol. Ac yn sicr mae na wirionedd yn hynny. A mae hynna yn sicr yn y byd seicolegol, yn dydy. A dwi wastad yn cofio un dyfyniad o Shakespeare yn y ddrama Hamlet. There is nothing good or bad that thinking makes it so. A mae hyn efallai yn cael ei adleisio gan eiriau Henry Ford yn ddiweddarach. Whether you think you can or you think you can't, you're right. Mae nifer o'r gwybodaethon yn dweud fod ein reality ni yn adlewyrchiad o'n meddwl ni, bron fel drych. Ond mae Iesu yn mynd yn ddymnach na'r meddwl. Mae'n mynd yn ddymnach na'r byd seicoleg. A mae'n mynd at y galon. A mae'n dweud, lle mae'ch trysor, yno y bydd eich calon. A da ni'n sylweddoli wrth fyfyrio ar yr adnod honno. Nid syniadau yn unig sy'n newid bywydau. Yr hyn yr rydym yn ei drysori sydd yn ein newid ni. Yr hyn sydd yn meddiannu ein calon. Yr hyn sy'n lliwio ein gweledigaeth. Ac os yw hynny'n wir
am unigolion, mae'n wir am yr eglwys hefyd. Cyn i'r disgyblion fynd allan i newid y byd, roedd rhaid i rhywbeth ddigwydd yn gyntaf. Roedd rhaid i Grist blannu trysor yn ei calonnau. Roedd rhaid iddynt fyfyrio ar yr hyn a ddysgwyd iddynt, a disgwyl am addewid y tad. Heddiw hoffwn ni feddwl am 3 pheth, am 2 olygfa sydd yn berthnasol i'r Pentecost. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y trysor yn y galon. Yn ail, yr aros a'r myfyrio yn yr oriwch ystafell. Ac yn drydydd, yr egin a'r cynheuaf a ddaeth drwy rym yr Ysbryd Glân. Ac mae hanes y Pentecost yn enghraifft berffaith o hynny. Y trysor sydd gennym, yr hedyn os hoffech chi, yr aros a'r cynheuaf. Gawn ni ddechrau yn gyntaf gyda'r trysor. Trysor yn y galon. A mae Iesu ym mhenod 6 yn Efengyl Matthew yn dweud rhywbeth syml iawn. Lle mae'ch trysor, yno bydd eich calon hefyd. A mae'n calon ni bob amser yn symud tuag at yr hyn a drysorwn. Os mae arian yw eich trysor, dyna lle fydd eich calon. Os mae statws yw'r trysor, yno bydd y galon. Os mae llwyddiant yw'r trysor, yno bydd y galon. Mae'n hamser ein hegni ni, ein bywyd yn dilyn ein trysor. Ac felly pan roedd Iesu yn siarad â'i ddisgyblion cyn iddo esgyn i'r nefoedd, roedd eisoes wedi plannu hedyn y trysor hwnnw yn ei calonnau. Nid dysgu ffeithiau newydd yr oedd yn ei wneud yn unig, roedd o'n tanio y dychymyg, yn ehangu i'r gorwelion nhw. Dysgu nhw i weld y byd fel yr oedd Duw yn ei weld. Roedd o wedi dangos, neu trio dangos, beth oedd deyrnas Dduw iddyn nhw. Ac o'r ddarllen yr Efengyl, ddim cweit fel bod y disgyblion wedi dallu, ond maen nhw yn fuan iawn yn dod i ddeall beth yw ystyr teyrnas Dduw. A roedd o wedi rhoi gweledigaeth iddynt o fyd newydd. Dangos iddynt gariad oedd yn gryfach na chysineb, maddeuant yn gallu trechu pechod, a sut all bywyd drechu angau. Roeddent yn dechrau gweld posibiliadau newydd, dechrau gweld y byd trwy olau y deyrnas. Ond roedd fel petai y disgyblion fel bod nhw fel plant yn eistedd ar y gist sy'n cynnwys y trysor. Gyda diddordeb yn y gist, ond ddim cweit efo digon o chwilfrydoedd i cweit deall beth oedd i mewn. Doedden nhw'n cweit yn sylweddoli'r cyfoeth y trysor yn y gist oedd ganddyn nhw yng Nghrist. Ac felly, doedd y cyneuad heb ddod eto. Ac yn rhyfedd iawn, yn y bwlch hwnnw rhwng byd, efallai fel byd y disgybl ysgol, rhwng y dysgu a gwybodaeth o doethineb, mae yna fwlch yna yn does. Byddwn ni yn yr ysgol yn dysgu, sut da ni'n gweithredu wedyn yr hyn da ni wedi ddysgu. A rhwng addewid a chyflawniad yr addewid. Efallai o edrych ar y byd y pensaer, mae yna bwlch yn does rhwng derbyn gweledigaeth a gweld gweledigaeth yn dod yn wir. A mae pob gweinidogaeth yn gwybod am y bwlch yna. Mae pob Cristion efallai yn gwybod am y bwlch yna. Ac yno, yr ydym yn cwrdd â disgyblion ar ôl y dyrchafael, yr esgyniad Crist, yn union yn y bwlch yna, rhwng yr addysg a'r dealltwriaeth. A dyma ni'n edrych nawr ar yr ail olygfa
hoffwn i ddwyn i'ch sylw chi. Yr aros yma yn yr oruwch ystafell. A mae hon yn un o'r golygfeydd mwyaf diddorol yn fy man i yn yr Testament Newydd. A dyma sut mae Luc yn adrodd yr hanes yn Llyfr yr Actau. A thra oedd Iesu gyda hwy, gorchmynnodd iddynt beidio ac ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Felly yn y cyd-destun yma, mae Iesu wedi esgyn. Mae wedi rhoi yr addewid iddyn nhw. Mae'r gorchymyn wedi gyhoeddi i aros. Ond mi oedd yna orchymyn arall, y gorchymyn i fod yn dystion i Grist yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. A mae'n hawdd darllen y geiriau hynny heddiw. Ond rhowch eich hun yn sgidio y bobl oedd yn yr oruwch ystafell yna, yn clywed hyn am y tro cyntaf, am yr her fawr yma. Criw bach o ddylynwyr oedden nhw, heb gyfoeth, heb rym, heb ddylanwad, heb adeiladau, heb adnoddau, ac eto dyma Iesu yn sôn am gyrraedd pellafoedd byd. Wel, fysa rhywun yn gallu meddwl, wel, Jerusalem, wel, digon teg. Da ni'n nabod Jerusalem. Da ni hefyd yn nabod Judea, efallai. Ond Samaria, yr arcian fawr. Dyna her. Roedd pobl, fel da ni'n gwybod, Samaria yn ddrwg licio pobl Judea ac ffordd ar rhwnd. Ac yna yr her arall, hyd eithaf y ddaear, raslas bach y mawr fel fysa yr hen sy'n wymff yn ei ddweud. Ond mae rhaid bod yna rhai wedi edrych ar ei gilydd mewn syndod yn does. Mae rhaid pobl wedi teimlo'n bryderus. Ac ella fod Thomas wedi bod eisiau rhyw cynllun arall, plan B ella. Siawns bod yna ffordd arall o wneud pethau anodd. Ond yn anffodus, doedd dim cynllun arall. Roedd yna addewid, a dyna'r cyfan. Ond mae yna rhywbeth bon yn debyg i waiting for Godot yn y darlun hwn. Y disgyblion yn aros. Mae'r byd yn union fel yr oedd o. Rhifau'n dal mewn grym. Y rhai a groesoliodd yr Iesu yn dal mewn grym hefyd. Bygythiadau dal yna. Ac eto, maen nhw'n aros. Yr aros na rhwng yr addewid a'r cyflawniad. Yr aros rhwng yr hau a'r cynhyaf. Ond mae yna un gwahaniaeth mawr yn rama Beckett. Nid yw Godw byth yn dod. Ond y wahanol iawn, yn yr ail benod Llyfr yr Actau, hyn sydd yn cyrraedd yw'r addewid. Yr addewid ym mherson yr Ysbryd Glân. Yn sydyn felly, daw'r ysbryd, a daw'r trydydd person, y Drindod yn amlwg i'r disgyblion. Yn ail benod Llyfr yr Actau, yr hyn dwi'n ei weld ydy, nid yw'r ysbryd yn cynnig syniad newydd, mae'n rhoi bywyd newydd i syniad a roddwyd eisoes. Doedd dim yn wastraff amser yn yr aros yma yn yr oruwch ystafell. Doedd na ddim gwastraffu amser o ran y gweddio, dim ofer yn y gobaith. Ac felly, efallai dyna'r wers i'r eglwys heddiw. Yn aml iawn nid diffyg syniadau sydd gennym, wel, mae gennym ni'r Efengil yn does. Mae yna gymaint o syniadau yn fan hyn. Digon o gyfarwyddiadau. Mae gennym ni orchmynion Crist ei hun. Mae gennym ni ei addiwydion. Nid diffyg gweledigaeth yw'r broblem. Yr hyn sydd ei angen arnom yw'r hyn a gafodd y disgyblion yn yr oruwch ystafell. Nerth, hyder, bywyd, eu batri nhw yn llawn. Ydyn ni'n oedi yn aros digon yn hoes ni? Ydyn ni yn rhoi cyfle i ni ailwefru ein batri, chargio'r batri? Ydyn ni'n byw yn dydyn ni mewn oes sydd yn cyflymu'n ddibaid. Mae pob dyfais yn
a ddo arbed amser yn rwsyd, mae llai a llai o amser gyda ni. A mae'r cwestiwn bob amser un fath, sut allwn ni wneud mwy gyda llai? Ond mae'n hynod ddiddorol mai nid dyna a ddywedodd Iesu wrth i ddisgyblion. Ddaru am deud, ewch ar unwaith, gnewch arolwg, lluniwch strategaeth, dechreuwch ymgyrch. Ond be nath o ddeud oedd, arhoswch am addewid y tad. Mewn oes sy'n addoli cyflymder, mae Duw yn dweud aros. Roedd yr oriwch ystafell yn gyfnod o oedi sanctaidd. Cyfnod o fyfyrio, o baratoi, cyfnod lle roedd yr hedyn yn tyfu o dan y pridd cyn i neb weld yr egin. A mae hynny'n her fawr i ni heddiw. Ond weithiau, y pethau mwyaf ffyddlon y gall yr eglwys neu ni fel Cristnogion i'w wneud yw aros. Aros yng ngwydd y tad. Aros neu ddisgwyl wrth yr arglwydd. Aros ar ei amser ef. Aros nes bod yr ysbryd wedi gorffen i waith cudd. Os mae cwestiwn cyntaf a ydyn ni'n oedi digon heddiw. Yr ail gwestiwn rhethregol yr hoffwn i gynnig i chi ydy, oes gennym ni ein golygon ar y trysor? Oherwydd, lle mae eich trysor, yno y bydd eich calon hefyd. Nawr, y drydydd olygfa, yr olygfa ola, y cynheuaf drwy'r ysbryd y Pentecost. A nid yw'r Ysbryd Glân yn rhoi neges newydd yn fan hyn. Roedd y neges ganddyn nhw eisoes. Nid yma sydd gweledigaeth newydd, oherwydd roedd hyn yn barod yn ei le. Ond yr hyn y mae'r ysbryd yn ei wneud ydy rhoi bywyd i'r weledigaeth. Mae'r hedyn yn egino. Mae'r trysor yn dechrau llenwi'r galon, a'r galon yn canfod ei thrysor. Mae'r galon hefyd yn chanfod ei dewrder. Ac mae'r dewrder yn troi yn weithred, yn sydyn. O ddarllen yr Efengyl, da ni'n gwybod bod Pedr yn dechrau sefyll, ac oedd y rhai oedd yn dawedog yn dechrau siarad, a mae rhai oedd yn ofnus yn dechrau tystio, a mae rhai oedd yn aros yn dechrau symud allan, mynd amdani. Dyma wyrth y Pentecost. Nid rhoi syniadau newydd, ond rhoi bywyd newydd. Nid rhoi cynllun newydd, ond rhoi hyder newydd. Nid newid y neges, ond newid y sawl sydd yn cynnig y neges. Ac edrychwch ar y cynheuaf a ddaeth o'r Pentecost. Dechreuodd y cyfan mewn ystafell fach, ond daeth yr Efengyl i Judea, i Samaria, i Asia Leiaf, i Rufain, i Ynys Prydain, yma i Gymru ac i'n trefi a'n pentrefi ni. Mae pob Cristion sydd wedi byw ers hynny yn rhan o'r cynheuaf hwnnw. Mae'n hawdd mesur pethau yn ôl niferoedd weithiau, ac wrth gwrs mae rhywun yn teimlo'n drist o weld capeli'n cau. Ond nid felly mae Duw yn gweithio. Dros y dyddiau diwethaf mae ein cyn weinidog, y Parchedig Denzil John, wedi cyrraedd carreg filltir anhygol, pwysig iawn. A mae wedi dathlu 30 mlynedd o bregethu, a gai i'ch llongyfarchu a diolch i chi am eich dystiolaeth dros y blynyddoedd. Ond fe soniodd o'n y gadwyn, hysbys arall i'r gadwyn. Yn ystod y cyfnod hwnnw, mae wedi pregethu i dyrfaoedd mawrion a'r brydiau. Yn Shillong, miloedd ar filoedd wedi dod i wrando ar Glyn.
Ac un tro cyn llead a 2 wedi dod i wrando arno fo. Y 2 yna yn ŵr a gwraig, meddyliwch. Ac eto, nid maent y gynulleidfa oedd y peth pwysig. Yn y 2 sefyllfa yna, yr un oedd yr efengil oedd yn cael ei chyhoeddi, yr un oedd yr hadyn oedd yn cael ei hau. A phwy a wyr pa gynheuaf a ddaw o un hedyn ffyddlon. Yn bersonol, tua 3 wythnos yn ôl, y pregethais i gynulleidfa o 5 yma. A bydda rhywun yn gallu meddwl, oedfa fach oedd hwnna, oedfa diwerth. Ond erbyn diwedd yr wythnos, roedd bron i 100 wedi ymuno drwy y we ar y neges honno, ar YouTube. Yda ni weithiau ddim yn sylweddoli i ba bellafoedd y gall un hedyn gael ei gludo gan wynt yr ysbryd. Pwy a wyr beth ddaw o un pregeth, o un dystiolaeth, o un weddi, o un sgwrs. Ac yn sicr, fyswn i ddim yma ond i bai am Glyn. Am ei dystiolaeth i mi, ac yna y gallu i fi glywed ac aros am myfyrio a chodi yn y ffydd yna. Mae Duw yn dechrau gyda phethau bach, ac yna mae'r ysbryd yn rhoi bywyd i'r pethau hynny. Ac felly, dof yn ôl at y testun. Canis lle mae'ch trysor, yno y bydd eich calon hefyd. Mae pob adeilad fel hwn yn dechrau gyda syniad. Pob cynheuaf yn dechrau gyda hedyn. Pob adfywiad yn dechrau gyda gweddi. Yr hyn sy'n gyffredin yn y tri, mae rhaid aros oedi yn baratoi fel y soniodd fflyr yn gynharach. Gofalu am y cnwd, gofalu am y broses, ymddiried. Dyna oedd cyfrinach ar o'r uwch y stafell, yr ymbaratoi, yr ymddiried. O'r diwedd wedi'r aros am myfyrio dyma nhw'n cael hyd i'r trysor. A sylwi nad oedd dim yn newydd am y trysor hwnnw. Gan ei fod wedi bod yna ers yn nhw gwrdd â chanlyn y gŵr o Nazareth am y tro cyntaf hwnnw yn Galilea. Roedd ei trysor yng Nghrist. Yr hyn a ddigwyddodd oedd bod yr Ysbryd Glân wedi gwneud y trysor hwnnw yn fwy real nag erioed. Ac oherwydd hynny, ei hofn a'r hosant. Ac oherwydd hynny, daeth cynheuaf na allant fod wedi ei ddychmygu. Gallant gredu pan oedd y dasg yn ymddangos yn amhosibl. A dyna wir yw rhyfeddod y Pentecost, oherwydd pan fo'r trysor yn ddiogel yn Crist, nid oes rhaid i'r galon ddibynnu ar y meddwl, ar y byd seicoleg. Nid cyflawniad dychmymig dynol sydd yma, ond cyflawniad a ddewid Duw. Ac felly, yn y diwedd, mae pob gwaith mawr a wna Duw yn dechrau pan fydd yr Ysbryd Glân yn cymryd meddiant o galon sydd wedi dysgu trysori Crist. Oherwydd yn y diwedd, canes lle mae'ch trysor, yno bydd eich calon hefyd. Er mwyn ei enw. Amen. I derfynu ein hoedfa y bore yma, cyd-ganwn rhif yr Emyn 580, dwi'n meddwl. O Dduw, rhoi im dy ysbryd daw a gres, dy ysbryd daw am henaid i'r nefoedd wen yn nes, ac yn y blaen. Rhif yr Emyn 580.
Gadewch i ni gyd adrodd y fendus. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.